Malɛ kɛ thiaŋ Nuɔri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nɛrɛ kɛ yɛn thok thiaŋ ɛmɛ. Ci nɛrɛ nyɔk luny jɔk. Kɛ bɛ kam a yam tenɛ kɛ problem, technical problem kä Skype. Lakin ɛn walɛ ca rialikä. Muktar ruac mɛ la nɛ jɛ dee nɛ la thiaŋ kɛ yom jimɛ. Lakin kɛ ɣöö ci nɛ tekɛ problem tenɛ kɛ issues kä connection. Ci nɛ lar ɛn ɣöö mi wa rialikä ina lɛ ben kä live ɛn walɛ kɛ jɛn yom sibi dɛmɛ. Ɛn nɛrɛ Nuɔri diaal te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä nɛrɛ ja̱a̱l kä tin ci ben kä live kä ŋä kɛl tämɛ, nɛr ji̱ Gatiep, kä nɛr ji̱ Mister Kɔŋ, nɛr ji̱ Taydɔr, kä nɛr ji̱ Ŋer. Lar tɛth lɔaac kɛ cia wukidun cia rialikä ɛn ɣöö bia ben ɛn walɛ ɣöö banɛ ben muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jɛn wukid ɛmɛ. Ruac in bi nɛ wä thi̱n ɛn walɛ mɛ kɛ ruac in banɛ ben lat kɔn diaal ɛn walɛ. Ɛ kui̱ göökni larɛ jɛnɛ ɛŋu mi lot ruac göökni jɛ kɛ kui̱dan. Ruac göökni ɛŋu mi lot ɛ kɛ kui̱dan ko kä Junub Sudan ɛn ɛ göök kɛ ca rialikä ɛn ɣöö tɔ göök te te piny ɛn wanɔ. Kä ta̱nɛ göök tin ca gɔ̱r kä Bible. Kä kɔn kɛ bɛl Junub Sudan kɔn Nuɔri ta̱nɛ göök mi cɔal ɛ Ŋundɛŋ jɛn pal kɛn jɛ kɛ Nuɔri diaal tämɛ. Nɛ nɛy te Junub Sudan mɔ nɛy te kä America mɔ ni Australia mɔ ni nɛy tin te kä Canada. Pal kɛn ɛ Ŋundɛŋ ca Kuoth Nhial ca ɣɔw kɛ ci göök te kɔn ja̱ ca päl kɛ kui̱diɛn. Ta̱nɛ kɛ tɛɛt kɛ Culukni, te göökdiɛn mi cɔal ɛ Nyikaŋ. Mäni ja̱a̱ŋ bä tekɛ göökdiɛn mi cɔal ɛ Dɛŋdit. Ɛn ruac nɛ thi̱n ɛn wal mɛ kui̱ göökni. Kɛ ɣöö nɛnɛ thil kɔn nɛy kɔ̱kiɛn cɛ ta̱a̱ŋ tekɛ tɛ̈r kɛ ta̱a̱ŋ tekɛ ja̱a̱ŋ kɛ tha̱a̱ŋ kɛ bɛl te Junub Sudan. Kɛ ɣöö thilɛ kɛ rɛy wanɛ mɛ kɛ kɔn kɛɛl banɛ ku ruac kɛ kui̱ göökädan nä Ŋundɛŋ. Ɛ thiec cɛ ca bam ni tin te wanɛ ɛmɛ nɛy diaal tin liɛŋɛ ruac ɛmɛ kɛ ba ruac ɛmɛ liŋɛ kɛn kɛ ba nɛnɛ kɛn gua̱thni diaal te ɛn thi̱n. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bia nɛy moc kɛ ca̱r ko̱n ɛnɛ ɛŋu mi lot Ŋundɛŋ rɛy Nuɔri. Ɛl Ŋundɛŋ ɛ go̱o̱k mi ca ja̱a̱k Kuoth ɛ thuɔ̱k kɛ ɛ go̱o̱k mi ca ja̱a̱k gua̱n ji̱. Rɛwdɛ bɛ nyɔc jiök ɛn ɣöö ram mi tekɛ ŋäc kɛ kui̱ Ŋundɛŋ. Kä ja̱a̱l kä tin diaal te wanɛ tämɛ. Go̱o̱r bia ben nhial min ŋäc kɛ kui̱ Ŋundɛŋ yɛ lar. Fɛ ɛn bä tok kɛ Gatiep. Gatiep malɛ. Alɔŋ alɔŋ. Ɛŋu mi lot ruac göökni jɛ kɛ kui̱dan xathini göökdan ɛ Ŋundɛŋ. Ɛŋu mi lot dɛ jɛ kɛ kui̱dan. Ya. Ɛ riɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Puɔ̱nydɛ ɛn göök a lak kɛ Kuɔth kɛ raan. Ɛnɔ. Baden puɔ̱nydɛ Ŋundɛŋ ɛ göök. Ɛnɔ. Min dɔ̱ cä dee mat kɛ jɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn lat kɛ jɛ ɣöö nɛ dee pal. Thilɛ göök mi dee pal. Ciɛ duɔ̱ɔ̱p nan pal ni Jesus. Ɛnɔ. Okay. Ai, puɔ̱ny ni ɛn göök dee muɔ̱ny ni ɛ zakaru kɛ lät tɛ kɔn dee tɛ ci Kuoth dee ka̱m jɛ kɛ ɣöö ruacɛ kɛ ilm el-ghib, yani kɛ mi bi tuɔɔk run. Ɛnɔ. Kä cikɛ ben tuɔɔk la kɛn. Kä tɛkɛ sɛɛr la buɔ̱m mi ci mɔ a buɔ̱m ran. Mi la buɔ̱m Kuɔth ɛnɔ. Fa lakin ɛ dämandan mi ruac kɛ Kuoth, Kuoth ɛ moc kɛ buɔ̱m mi rɛl rɔ. Lakin jɛn ca bi pal la Kuoth. Ba moc ni ɛ zakaru ciɛ min la moc kɛ Musa zakaru ɛ Jewish. Jɛ ruac ɛnan dee la di. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, gäplɛ karɛ mi dɔ̱ŋ ni nyɔk moc, bi thiec kɛ kɛl. Ciɛ lar ɛnɔ nɛ Ŋundɛŋ ca dee pal kɛ pal na pal kɛ na Yesu. Jesus. Kä ciɛ lar bä nɛ tɛkɛ buɔ̱m mɔ mɔ sɛhɛr. Mi ci mɔ buɔ̱m ran, mɔ buɔ̱m Kuɔth. Kä ciɛ lar bä, ɛ ba moc zakaru cärkɛ ta̱a̱ te Ŋundɛŋ, cärkɛ ta̱a̱ te kɛ Musa. Ɛn täämɛ Musa, moc kɛ zakaru, ciɛ buɔ̱m nath ɛn ɣöö ba moc zakaru kɛ jɛ. Ɛ ɣöö go̱o̱m ca ja̱a̱k Kuoth kä te rɛy Baibol ɛ. Cɛ bä wä nan dhieec cɛ kɛ gɔ̱r rɛy Baibol ɛ. Kɔn lɛ ŋäth täämɛ kɔn nɛy ti ŋa̱th kɛ Yesu. Jɛn ɛn Muthɛ Cɛ gɔ̱a̱r kɛ kui̱ Jesus, ɣöö nɛnɛ bi Jesus ben. Cɛ gɔ̱a̱r kɛ kui̱dɛ. Ɛnɔ. Kä go̱o̱m ca ŋa̱c, ɣöö nɛnɛ, mɛ lät te diaal lät te a ka̱m jɛ Kuoth, ɛ bɛ kɛ, bɛ na bi nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p in bi ba guur ɛ Kuoth kɛ jɛ. Ɛl Ŋundɛŋ, ca muc dhɛ kä ruac Baibol, kiɛ Ŋundɛŋ, jɛn ɛ go̱o̱m mɛ jɛ Kuoth ɛ tër. Ai, jɛn puɔ̱nydɛ Ŋundɛŋ ɛ go̱o̱k Kuɔth, ɛ go̱o̱k kä kɔn. Ko ɛn puɔ̱nydɛ Kuoth kuɛ tekɛ alak kɛ raan kɛ pek cieŋ, kɛ pek cieŋ ni ti kɔn ti raan thi̱n. Ɛnɔ. Ba den thokdan jɛn ka̱n a gɔ̱r, gua̱a̱thdan mɛ pɛn kɛ Ŋundɛŋ. Ɛnɔ. Pä rɛwdɛ kä ŋöö wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bäkɛ raar thok duël kɛl. Ɛnɔ. La thok duël Juudh la thok tarir. Ɛnɔ. Mi luni ɣöö nɛɛŋ kɔn. Gua̱a̱thdan nɛ jiɛc kɔn thi̱n. Kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛn Sharq al-Awsat. Ɛn Ŋundɛŋ dee lar ɣöö a puɔ̱th mi ɣel rɔ kä kɔn nɛy ni ca̱a̱r. Kɛ ɣöö nööp tëë kɔn tëë latdɛ. Ɛnɔ, tin kualɛ mun yɛ thɔth ɣöö nɛy i̱ go̱o̱k Kuɔth. Ɛnɔ. Cikɛ tuɔɔk latdɛ ni system mɛ dan ni la ruac kɛ Isaiah. Ɛnɔ. Kɛnɛ Jeremiah. Ɛ kɛn tëë kɔn tëë latdɛ. Kän ɣöö nɛ bi Jesus bɛ ba lɔ pal ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛnɔ. Cɛ lat. Ɛnɔ. Kän ɣöö nɛ dhɔran bɛ da̱k. Cɛ lat. Mi luni ɣöö kɔn, thil kɔn manɛ, kä ɣöö nɛ banɛ buɔ̱m mi ci Kuoth ɛ ka̱m raan. Banɛ thɛw. Kä dɔ̱ buɔ̱m mi ci tuɔɔk puc. Mi luni ɣöö buɔ̱m mi dan lät kɛ Ŋundɛŋ ɛ buɔ̱m Kuɔth. Ɛnɔ. Kä tëë kɔn dee cɛ lät. Thil ram mi cikɛ lät. Thilɛ gööm mi cikɛ lät kä ŋa̱t kä Africa. Ɛnɔ. Acan kidɛ. Gua̱a̱th nan dɔ̱ dee kɔn mat thi̱n. Kä ram mi lar jɛn ɣöö nɛ ca gö, jɛn ji̱ Ŋundɛŋ ca dee pal la Kuoth. Ai dee kɔn mat wanɔ. Lakin ɣöö nɛ dee kɔn lar ɣöö nɛ i̱ Ŋundɛŋ ci gö mi bä kä Kuoth. Ɛnɔ. Can dee mat dee lar ɣöö Ŋundɛŋ ɛ gö mi bä kä Kuoth. Kɛ ɣöö tëë cɛ la̱t. Lɛ̈ɛ̈ kɛ rɔɔdiɛn. Kä go̱o̱k ka̱a̱c tëë kɔn a lat kɛ. Ɛnɔ. A ji̱ Africa. Gua lɔŋ. Ɛn bä kärɛ. Mister Kɔŋ Ruɔn, ɛn bä ben kä. Yeah. Tɛmɛ ruac naath kɛ kui̱ Ŋundɛŋ. Yeah. Ŋundɛŋ la Nuɔ̱ɔ̱ri jɛ go̱. Cär min ciɛ liŋ ca lar gua̱ndan in di̱t kɛ däman di̱t ni jɔrɛt. Ɛn ɣöö nɛnɛ Ŋundɛŋ a go̱ mi bɛ Kuoth. Ɛn bi thiec kɛ thiec mɛ. Ɛŋu mi ŋäci kɛ kui̱ Ŋundɛŋ? Okay, kama ŋa̱cä, ŋa̱cä kɛ ruacnɛ ti la lat kɛ, kä ti nɛy ti di̱t ni kɛn bɔ ni dee wec. Ala pal kɛn Ŋundɛŋ. Kɛ ŋɛth kɛn ruac, kɛ ŋɛth kɛn ruac ni Ŋundɛŋ kɛ ruac ni ti la thuɔɔk. A jɛn ɣöö ɛn Ŋundɛŋ ta̱a̱dɛ cɛrɛ kɛ tël Muthɛ ka lät ɛn gua̱a̱nɛ, tël Ji̱thɛ ka lät ɛn gua̱a̱nɛ. Ni puɔ̱ny gan Ithɛrɛl, la kɛn wä Ji̱thɛ i̱ ci kɛn dee pal. Kɛ ɣöö ram mi ci kɛ. A jan ta ku kɔn a lɛt kä kɔn tha̱a̱ŋ na la kɛn wä Ŋundɛŋ ɛ raan ɛ ruacni kɛ la cikɛ thuɔ̱k. But kä tëë tha̱a̱ŋ nath ŋäcɛ, tëë tha̱a̱ŋ nath ŋäcɛ ɣöö ruacni kɛ tɔ̱ kɛ thuɔ̱k bikɛ ben. An tɛ kɔn a nɛn, kɔn kɛ nɛn kɛn ruacni tëë cɛ lat. Ɛ ji̱ ka̱a̱p cuɔ̱ŋ amäth. Ɛ ji̱ ka̱a̱p cuɔ̱ŋ amäth. Min an cä thiec, ɛl mi tɛkɛ mi ci kɔn liŋ kɛ kui̱ Ŋundɛŋ, riet mi ca kɔn lat ɛ Ŋundɛŋ, mi ci liŋ mi ca lar ji̱ ram mi di̱i̱t mi te kudu. Cɛ lar ɣöö nɛ ci Ŋundɛŋ ɛ lar nɛ, kɛ ci Ŋundɛŋ ɛ lar nɛ. Ɛn tämɛ kɔn, tɛn ɛ ri nyin ŋuan te bee kɛ kui̱ Ŋundɛŋ. Ɛn cä ruac kɛ ram kɛl mɔ gisis duël Kuɔth Ŋundɛŋ. Cä thiec kɛ thiec ni nyin ŋuan, känɛ kɛ luäŋ kɛ luɔc. Okay. Kä cɛ riet ti nyin ŋuan cɛ kɛ lat kɛ kui̱ Ŋundɛŋ. Te ci tɔ̱ tin lat kɛn ɛ kɔkiɛn. Kɛ ɣöö yiëë raan bɛ kɛ riet mi dɔ̱ŋ mi ca liŋ, mi cɛ liŋ kä ram mi dɔ̱ŋ. Ɛn riet tin ca lat ɛ Ŋundɛŋ, mɛ riet kɛl bɛ ben, ba bi nyɔk luɔc ram mi dɔ̱ŋ. Ɛn te pa̱ny dee riet mi ca lat ɛ Ŋundɛŋ dee liŋ kä ji̱. Ɛn in cɛ liŋ kä ji̱, bä bi nyɔk liɛŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ kä Gatip, bä bi nyɔk liɛŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ kä Ta̱a̱dɔɔr, kiɛ bä bi nyɔk liɛŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ kä Nyiŋi̱th. Ɛnɔ. Nɛy diaal, they have different view about Ŋundɛŋ. Min kun a muc confusion ɛn ko Kuoth cɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛ ciɛ go̱o̱m cɛ ja̱ bɛ te kɛɛl kɛ jɛ bɛ rietkɛ bɛ kɛ la thokdɛ ɛ can ɛ yiëmɛ latdɛ. Bɛ tekɛ evidence kä bɛ tekɛ mä bi nyuth ɛn ɣöö nɛ ɛ go̱o̱m ca ja̱ Kuoth ɛnɔ. Kuoth cɛ go̱o̱k cɛ kɛ ja̱ ɛn ɣöö Kuoth cɛ go̱o̱k cɛ kɛ ja̱ ɛn ɣöö cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱m ɛn ɣöö nɛnɛ ba te bi tuɔɔk ba kɛ ben latdɛ kɛn kä cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱m ɛn ɣöö nɛnɛ mä tɛkɛ mä latkɛ jiäk ɛ naath, cɛ kam buɔ̱m rɔ nɛ ba naath ba kɛ luek kɛ kɛn. Ɛ can nu ba diɛn ri̱t ɛ dueerikiɛn kä ba naath bi nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p in ba pal la Kuoth ɛnɔ. Ŋundɛŋ, kɔn den ɛ riet kulɛ ŋäth di kä thil bok mi cɛ gɔ̱r, kä yiëë ram mä liŋ ruacni kɛ cɛ kɛn nɛy te di te la liŋ kɛ ruacni te kɔn ɛ kɛn ɛnɔ. Kä te kɛɛl kɛ Ŋundɛŋ lakin ba bi jiɛk kɛn kä gua̱nikiɛn kɛ gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Ɛnɔ. Dɔɔ bi raan ben bɛ riet mi dɔɔ ka lar Ŋundɛŋ bɛ lar kä ba ŋäth kɛ ɣöö nɛnɛ mi ca lar Ŋundɛŋ. Fɛ kɔn den ɣöö ŋäth di den ŋäth di ɣöö nɛnɛ Ŋundɛŋ ɛ go̱o̱k mi bɛ ɣöö Kuoth. Cɛ kɛ ma tɔt ma dɔŋ den ŋa̱c kä ruaacni Ŋundɛŋ la ka lat kɛ jɛn ɣöö la ja lat ɣöö Nuääri bikɛ cuuc kä bi kɛn cuɔ̱cdiɛn la bɛ kulɔ ben gɔaa kä kɛ. An tɛɛ la kɔn la ben ci cuucni kɔn kɛn kɔn gɔɔydan kɛn kɔn an ŋa̱c. Ku kɔn la car ŋu car kɔn kɛ ruaacni Ŋundɛŋ dɔ̱ŋ bi ben la thuɔɔk. Ɔ cikɛ thuɔɔk. Ko ci kɔn cuɔ̱c ci kɔn nɛn kɛn kɔn kul nɛn nɛ gɔɔy bi ben kɔn. Gɔaa la. Yeah. Ka̱p cuɔ̱ŋ mäth, ji̱ ka̱p cuɔ̱ŋ mäth. Nyiŋ malɛ. Malɛ. Cärkɛ min ciɛ liŋ ci nɛ ruac in tɔ̱ni ci nɛ cä gua̱ndan cä thiec kä cä dämandan cä thiec ɛn tämɛ bi thiec kɛ kui̱ go̱o̱ni kɔn. Ŋundɛŋ kuan muec tɛbärun go̱o̱m mɛ di̱t jɛn kä go̱o̱k tin te kɛɛl kɔn Nuɔ̱ri. Rɛy rol Nuɔ̱ri ni kä cirɛ gämäni Gɛrɛb. Tämɛ kä Bantiɛw tɛkɛ Cul Wi̱c. Kä tɛkɛ Gaga, kä tɛkɛ Tiɛt, kä tɛkɛ Garkura, kä tɛkɛ Gadɛŋ. Ɛn tɔ̱nä kɛ go̱o̱k te kä wilaya te duee te kä Bantiɛw. Kɛ kui̱ dhɔran kä Cɛrkɛ Nueer ɛnɔ. Ɛn go̱o̱n guɛy mɛ di̱t ni jɛn rɛy go̱o̱n ti te kä ŋa̱t ɛ jɛn Ŋundɛŋ min guɛy ŋa̱th kɛnɛ nɛy diaal. Mi tɛ go̱o̱k te tɔt te yɛ tin can pay lat te pany. Ba kɔn lar kɔn ɛ gat ti kɛ ba lar kɔn ta̱a̱ dɔr kɛ wur yal kɔŋ ruɔn. Bɛ ɛl ɛŋu mi guiyi rɛy ruany ca lar gat tiɛp kä ca lar ɛ kɔŋ ruɔn kɛ kui̱ go̱o̱ni. Ɛl Ŋundɛŋ ro̱ŋ ɛ puc ɛ go̱o̱k mi dee pal kɛ Ŋundɛŋ, riet tin cɛ lat ɛl kɛ riet bek ɛ gua̱thkiɛn kɛ cakɛ rep. Kɛ den ɛ ŋäth di Ŋundɛŋ kä thilɛ buk mɛ cɛ gɔ̱a̱r piny cɛ ta̱a̱ tekɛ Baibol ŋa̱thnɛ Yecu ɔ ko ca di̱t kɛ ya ŋɔak kɛ diɛl a gɔ̱a̱r piny. Ŋa̱thnɛ Moses ko ca ruacni kɛ diɛl ca gɔ̱a̱r piny. Ŋa̱thnɛ Jeremiah, Ezekiel, go̱o̱k diɛl te ya ja̱k Kuoth kɛn diɛl te rɛy Baibol. Kɔn mi derɛ ŋäth Ŋundɛŋ derɛ ŋäth di kä thilɛ buk mi ca muc dhɛ kärö rɛydɛ kä thilɛ riet te lar te ya gɔ̱a̱r piny. Te den wul ŋäc ni ɣöö riet ti̱ti̱ te yɛ lar kɛ thuɔ̱ɔ̱kiɛn. Okay. First of all, bä inɛ riɛn diaal. Lano first time bä tekɛ group, kä group dan yani. Fɛ ŋän cɔal ŋän Nyiŋɛr. Okay. Ŋän Nyiŋɛr Dunia Waga. Well, ruac gɔɔnä mɔnɔ. Mɛ te ni ɛn thi̱n. Kä thakafat law kä culture African kɛɛliw kulu. Lan Africa kɛɛliw kulu mɛ kui̱ lɛ guiy. Nyɛn a bar an go i̱ mun kɛ ma yɛn ba i̱ jo i̱ tɛ kɛ go filan tɛ. Yɛn ruac go nɔ mɛ te thi̱n. Kä tɛ kɔn, yani, cɛ tɛ kɔn bas kärɔ daŋ kɔn. Kɛ tɛ bas nɔ cɛrɛ, yani, ɛ zahira mi te ni ɛn thi̱n kiɛ waka mi te ni ɛn thi̱n kä ta̱a̱ nan yɛ ca nɔ kɔn ɛ ti ca. Ciɛn ta̱a̱ yɛn mi yi lar ɔ kä bitiw. Ŋgo, i̱ yɛ thok duël yani, i̱ yɛ thok duël mumkin dee rɔ̱diɛn lar go̱o̱diɛn. Mi ci mät kɛ go̱o̱ ram mi dɔŋ. Cɛr mi yi lar ta̱a̱ yɛ bul ni ciaŋ la ta̱a̱ Gatdɛŋ. Gatdɛŋ mɔnɔ kua wan, yani, most of the Nɛn jɛn go̱o̱k kɛl i̱ kua ŋäth in thɔk pek wulä ni ben lenä. Cɛ kuoth ma thi̱n mi yɔal i̱ col wi̱c kiɛ ba lɛ cɔl i̱ dhɔl. Bɛ kä naŋ rɛw bo̱r dhok kɛ go̱o̱k kä naŋ rɛw. Kä tekɛ ni nyin the same area. Bi ben kä Ji̱käny. Tɛm mi yɔal i̱ riek lo̱ŋ mɛ go̱o̱k bä. Kɛn diaal kulu thil kɛ ikhtilaf an Ŋundɛŋ. Yiëë gɔɔ jɛn ni nan latdä ɛn jɛn thuɔ̱kdä. Mi yi wä yiëë gua̱a̱ yiëë mun thäk kɛ mä tɔt nɛn bi jɛ tɛk kɛ go̱o̱r tɛ ram nan ŋa̱th kɛ ni yɛ kɛ nɛy tɔ̱ nɛn nɛ wunä. Cu Ŋundɛŋ cɛr mɛ ɛn jɛn diet go̱o̱nä kä kɔn. La kä kɔn nuɔɔrä kɛ cikil am lanu mumkin tɛnɛ tɛ ya thɔw ya ca thɔw wä ru kɛn kisa bita Ŋundɛŋ kä ya lar la bɔr kɛ cal Ŋundɛŋ. Lanu kɛn kɛ abaran cal hal cal te thuɔk kiɛ cal te tɔ thuɔk tɔ na dee lɛ ŋa̱c ni ram te kɛ knowledge kɛ jɛn kui̱ Ŋundɛŋ mɔn yo kɔn. Ɛn ta̱a̱ ram mi ci believe Ŋundɛŋ ɛ go̱o̱k mi dee pal kä rɛy go̱o̱k ni tɔɔkiɛn. Lanu thilɛ go̱o̱k mi pal kɛ yɛr mi a lat dämandan wän käm nana. Kuoth ɛ nyɛn pal kɛ ni yɛ. Go̱o̱k ti diaal kulu la bäkä. Especially kä kɔn la wä thilɛ thil ram mi a gɔ̱r mi a gɔ̱r bok. Kiɛ kɛ tɔŋ dee gɔ̱r bok bä mi kɔn ca la nɛ te gɔ̱r ni wal kä tɔŋ dee wä gɔ̱r bok cɛ rɛ duɔth na tɔɔkiɛn. Lakin kä kɔn la wä nɔ nɛ ti kɔn ya ŋuan kul ŋa̱c. Ti bɛ rɛy kaal kä ya ŋa̱c ɣɔn ti ni kɛn diaal kulu. Cikɛ thuɔ̱k kɛ history ni kɛn kɛ nɛy te kua rɔ̱diɛn lil power kɛ rɔ̱diɛn. Ɛ ji̱ kap cuɔ̱ŋ amäth. Ɛ ji̱ kap cuɔ̱ŋ amäth. Ci lar ɣɔn tɛ go̱o̱k te gua̱a̱k kɛl ɛn go̱o̱k ti kɔn can tin te kä Bentiu. Kɛ go̱o̱k te gua̱a̱k kɛl kɛn diaal. Ɛl ta̱a̱n te ko go̱o̱k ma go̱o̱k te a ja̱a̱k Kuoth. Ɛn kɛn dee diɛn liŋ kɛn diaal. Dee rɔ̱diɛn liŋ kamnikiɛn kärɔ̱ mi tɛɛ mi lät kɛn kɛ. Dee kɛ mat gua̱a̱k kɛl cɛr kɛ mëë go̱o̱k tëë kɔn ca ja̱a̱k Kuoth, kɛn diaal mät kɛ kɛ ruac kɛl. Ɛl ɛn go̱o̱k tin te kä Bentiu. Amäni Ŋundɛŋ. Ɛl mät kɛ kamnikiɛn kɛ rɔ̱diɛn. Ruacnikiɛn. Thiekɛ kɛ ci thiek. Ɛl kɛ rɔ̱diɛn. Ɛl nyiɛr kɛ rɔ̱diɛn kɛ nhɔk kɛ rɔ̱diɛn. Taban, thilɛ go̱o̱k, man go̱o̱k kɛn diaal kulu ma yɛrɛ ta̱a̱ nan te fananin jɔ. Ŋäc yɛ. Kuay lar ɣöö, kuay lar ɛn ma yɛrɛ ta̱a̱ nan te fananin. Fananin, okay. Tɛkɛ gua̱a̱th mi tekɛ dhac kar ŋa̱c ŋa. Yeah. Hello. Yeah. Okay. Cara ma. No, diɛ jɛ ɛn dunɛ ca la bä ca jɛ la jɛn ca kulɛ tiun ɔn tɛ la cɛ lɛ. Ko pa yɛ la bä ca jɛ ni. Yeah. Okay. Ata mɛ wanɛ wä. Gɔlɔŋ, nyima yan ci la rɔ nɛ go cɛrkɛ fanani. Kä kɔn mi kɔn ɛ fanani guɛy kɛ fanani kɛn. Fanani. Oh, cɛ rɛ ta̱a̱ diɛn yɛ rɛ ta̱a̱ fanani. Lanu kä yɛ ran jɛn ni la dee jɛn thuɔɔdɛ. Bɛ ram dɔŋ bɛ jakɔ ruac nan lar kɛ ŋu ciɛ thuɔ. Lanu goro ba moc ni believe na. Lanu jɛn yɛ rɛ way of business. Ima kwa mɛn duɔth na tɔɔkiɛn. Lanu ta̱a̱ mi yi guic ta̱a̱ nyɛ yɛ ta̱a̱ tɛ man ni kɔn mi yi gar te juey. Mɛ a naŋ kä go filan. Kärɛ lɛ luɔ̱ŋ juey mɛ ba juey hel bi ca naŋ kä go filan mɔnä. Tɔŋ di lɛ wänä dir jiɛn dir wänä kui̱ bulä kiɛ dir jiɛn dir wänä jikäny kiɛ dir jiɛn dir wänä ni dä cieŋ. Diaal kulu bɛl manɛ thilɛ thuɔ̱k rɛydiɛn kɛn diaal kulu kɛ ɣɔn ni kɛn. Yani yɛ duɔr mi la lar kɛ yɛ. Ci thil rɛy dee thuɔ̱k kɛ liw kulu kɛ ka̱ny ni kɛn. Ba jiɔ tɔŋ dee mɛn tini ba jiɔ tɔŋ tɛ mashakil ni ti te ji̱n ɛ wal kä. Luŋ moc mashakil ni ti te ji̱n ɛ wal. Limu kɛnɛ juey gar ma tɔt. Kä ba jiɔ lɛl tɛ lɛ ŋuan te cikɛ, they don't agree, yani thil gɔm kä kɛn dial kulu kɛ ex ni kɛn dial. Thil ram mi lat ni ruac kɛɛl mi dee kulu believe ɣöö ŋu mɛn ɛ nyɛn thuɔ̱kdɛ nɛ. Ciɛ gar kurä yɛ ciɛ cualɛ di. Kɛn diaal kulu. Gɔaa lɔŋ ɛ ji̱ kap cuɔ̱ŋ mä, Nuɔri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɛy ti nen kä gui̱i̱, kä li̱ŋ kɛ kui̱ bɛ ram te nɛy thi̱nɛ. Bɛ ram mi mɛ te nɛy thi̱nɛ lar jɛ nɛ ŋu mä Go̱o̱k diaal tekɛ Junub Sudan. Ce̱tkɛ min ca ciötkiɛn ya moc dhakaru. Ruac ɛmɛ lat nɛ jɛn walɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ɛŋu min lot ruac go̱o̱k ni jɛ kɛ kui̱dan. Ji̱ ram mi liŋɔ kä guiy, go̱o̱rkɛ ji̱ ɛn ɣöö mi tɛkɛ mi ŋäci kɛ kui̱ go̱o̱k ni tekä rɛy wecdan. Gɔ̱r ikɔ kä Naath community kä Israel. Kiɛ gɔ̱r yɛ kɔ wa biɛ guic thi̱n ɔ kä YouTube, läthni comment piny, gɔ̱r min ci guic kɛ kui̱ ruac ci nɛ lat, kä kɛ kui̱ kä min ŋäci ji̱n, gɔ̱r yɛ piny. Bakɔ bi guic, bakɔ kuɛn. Ɛn bä luny rɛy ruac. Kä tëë piɛ lar mi nan ɣöö nɛnɛ, go̱o̱k wur yɔrä Ŋundɛŋ ɛ mi ca ja̱a̱k Kuoth. Kä ciɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ, kɛ ɣöö nɛnɛ, kɔn mi walɛ thil kɔn gɔ̱a̱r ti ca ruaacni kɛ ca gɔ̱a̱r piny. Baibul cɛ kulɛ lar ɣöö nɛnɛ, Kuoth cɛ lar ɛ Baibul ɣöö nɛnɛ, wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ bɛ thuk kɛɛliw, kä riet kä cikɛ dee mi thuk. Puc Ŋundɛŋ mä go̱o̱m ca ja̱a̱k Kuoth. Riet tin ca kam jɛ Kuoth cikɛ dee mi thuk baaŋ. Kɛ Kuoth mi cɛ ran jɛ la muɔc raan kɛ buɔ̱m mi ba gɔ̱r, ba tɔ̱nɔ̱n ba gɔ̱r, tin latdɛ ba Kuoth gɔ̱a̱r piny. Cäŋ ci gɔ̱r jɛn bɛ ram mi dɔ̱ŋ rialikä kɛ Kuoth bɛ di, bɛ go̱o̱t, bɛ ruaacni go̱o̱k kä tɔ̱nɔ̱n bɛ kɛ gɔ̱a̱r piny jɛn. Bɛ Ŋundɛŋ mä go̱o̱m ca ja̱a̱k Kuoth dee Kuoth te dee moc kɛ ram mi dee ruaacni kɛ diaal gɔ̱a̱r piny, ce̱tkɛ mëë ca Muthɛ moc ram mi gɔ̱r nyin kɛ diaal piny, ca Ezekiel amäni Jeremiah, ca kɛ moc kɛ nɛy te ba go̱o̱kiɛn, ba nyin go̱o̱kädiɛn ba gɔ̱a̱r piny ɛ kɛn. Amäni Yethua mëë cɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, cɛ rɔ kueny nɛy da̱ŋ 20 te ba riet kɛ diaal ba gɔ̱a̱r piny. Fa go̱o̱k ciɛ jɛn gɔ̱r ŋɔak piny kɛ tetdɛ ɛ jɛn ɔ. La tɛn ɛ ri a kueny kɔrɛ Kuoth te ba tin latdɛ ba Kuoth gɔ̱a̱r piny ɛ kɛn. Ŋundɛŋ, mi tekɛ ram mi ca kuany kɔrɛ Kuoth, ɛ bɛ ŋɔak diaal tɔ̱nɔ bɛ gɔ̱a̱r piny. Bɛ mana dee riet kɛ dee te rɛy Baibul ɛn walɛ nɛmɛ. Lakin ko Ŋundɛŋ ɛ go̱o̱m jiɛn kɛ jiɛn ɛ gua̱a̱ jiɛn thi̱n ɔ. Fa cɛ ben rɛy nɛn te thil mi ŋa̱ckɛ, cɛ na bɛ jiök ŋän guɔ̱n kä ca ruacni kɛ diaal ca ŋäth. Ɛ jɛn te pa̱ny nɛy diaal guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Fa min dee thiec kä ji̱, ɣäl riet tɔ̱tɔ̱nä, riet tin ca lat ɛ Ŋundɛŋ. Ɣäl tɛt ti tuɔɔk kɛ tɛt ŋot kɛn tuɔɔk. Ko riet go̱o̱kä tëë cɛ lar bi mɛ tuɔɔk, bi mɛ tuɔɔk nɛ kɛ zaman nɛ, bi mɛ tuɔɔk nɛ kɛ zaman nɛ. Ɣäl riet tɛ lat ɛ tɛk ti tuɔɔk rɛydiɛn kɛ ŋot kɛn tuɔɔk. Okay. Ji̱n kɛ nhiamdɛ mɛn bä wä thi̱n kui̱ gɔ̱rä kä ɣöö nɛ ka̱n ruaacni tëë kɔn tëë lat kɛ Ŋundɛŋ kɛ kui̱dan. Kiɛ kui̱ tëëkä kɛ nhiam ka̱n kä gɔ̱r. Jɛn cärɛ mi ca kä gɔ̱r. Kɛ ɣöö Kuoth cɛ moc kɛ ca̱p. Ram mëë gɔ̱r jɛ ɛnɔ. Tëëkɛ wur mi cal Ŋɔl Rietni, Ŋɔl Rietni. Jɛn tɛn kui̱ Gaa-jaak. Ɛnɔ. Iyɔ bi Kuoth bɛ kulɛ nöŋ dit kɛ ɣöö jɛn ɛn kɛ ruaacni kɛ. Cɛ ba muhafazu jil lɛ jil. Ɛnɔ. Ɛn duɔ̱ɔ̱r ŋa̱r yɛ tɛ jɔm tɛ di. Ɛn tɛ jɔm ba cɛ mi gɔaa ba math tɛ. Yeah. Okay. Gɔaa, gɔaa. Ai. Ɛn Ŋɔl Rietni ba bi Kuoth ɛ moc kɛ la. Ɛnɔ. Ba jiön nɛ dit mɛ bi naŋ wi̱i̱ dɛɛŋ par bikä. Ɛnɔ. Bi wä no̱ŋ go̱. Ɛnɔ. Jiɛn nan kulɛ jiɛn kɛ jɛ. Ɛnɔ, ni gaa yɛl mi kɛt yɛn dit. Ɛnɔ. Wä nan cɛ cop par bikä. Ɛ yo wa kɛ kiet. Ɛ ram mi no̱ŋ ɛ dit mi ci Kuoth ɛ no̱ŋ jɛ. Ba wä pal, bi wä pal kɛ na par bikä. Ba wä gam thi̱n ɛ Ŋundɛŋ. Thar bikä. Ɛnɔ, ɛn di̱i̱t ɛmɔ. Mi luni ɣöö nɛnɛ, ɛ no̱o̱ŋ Kuoth ɛn cap kä ɣöö nɛnɛ ba riet, ba ruac go̱kä, ba gɔ̱r can cɛ bi bath. Cuɛ moc kam bikɛ na kɛt la di̱i̱t. Lakin ɛ can ma kul moc thabatdun ɣöö nɛnɛ jɛn i̱ mi no̱o̱ŋ Kuoth, Kuothɛ. Bɛ ka̱m kä kɛn da̱ŋ rɛw. Ŋundɛŋ bɛ ket Ŋundɛŋ. Ɛn a bɛ moc lɛl a wä no̱ŋ ŋɔl rieni ni Gaa-jaak. I̱ yɔm mi wee wä ben. Bɛ bi wakɛ kɛ kiet. Ɛn diet ɛn min cɛ kit ba wä gam thi̱n thar bi ɛnɔ. Yani ɛn jɛn la puɔ̱cɛ kä ɣöö nɛ cärɛ mi no̱o̱ŋ ɛn mi ji̱ di̱t. Lakin bɛ wä jɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r yani jɛn tɛ kɛ go̱. Ca ŋa̱c. Mi loni ɣöö nɛ mëë no̱o̱ŋ Kuoth ca̱p diet kä ɣöö nɛ ba laat Ŋundɛŋ ba kä kädɛ la diet. Ɛ ca̱p kä ɣöö nɛ ɛn dit ca ruec yɛ cärɛ mi ca gɔ̱a̱r piny la history. Bi kul ji̱ mɛ bi ben nɔ. Ɛn dit tɔ bɛ ka kädɛ. Ɛnɔ ɛn Baibol Ŋundɛŋ dit. Lakin min kual kɛn jɛ dit ɛ ca̱p Kuɔth kä ɣöö ka̱n thokdan ka̱n gɔ̱r mëëdan. Kä tëë kɔn dee cɛ lat cikɛ tuɔɔk. Ɛn ɣöö ca bɛ raan bi mat kɛ bɛ rɔal. Ɛnɔ ɛ jɛn ɣöö Junub jɛn i̱ ba da̱a̱k. Ɛnɔ kän tuɔɔn diŋ Ŋundɛŋ a la lat kɛn ɛnɛ. Cäŋ a bä tiɛth ɔ. Bi nɛy tin ca̱a̱r bikɛ wä dhɔriɛn. Bi nɛy lual bi duɔth dhɔriɛn. Mi luni ɣän tuɔɔn diŋ. Ciɛ tuɔɔk naan la mi̱th kɛ naath. Ɛn tuɔɔn diŋ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn mi luni ni duaar. La mal kamä a lagɛ kamä dun yɛn raan. Mana mi yɛ tiath. Cärɛ mi ci a lagɛ dun cɛ thuɔ̱k. Ɛnɔ. Kään jɛn mɛ cɛ nyɔl la̱t bän ɣöö nɛ i̱ ci dɛŋ riek ni ma̱a̱t. La nuɔ̱ɔ̱ri la wen nɛ dɔ̱ i̱ Riek Ga̱a̱c kɛn Riek Macar. Lakin la ɛn puɔ̱nynɛ riek kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä a community. Ɛnɔ ɛn ri̱k tëë kɔn tëë latdɛ bɛ ma̱a̱t. Community Junub. Ɣöö bɛ kɛ bɛ mat bikɛ tek kä te umbrella kɛl. Mi luni ɣöö nɛ parable min ruac kɛ Kuoth ɛ jɛ lɛp go̱kä. Ma te ni a jial ti kɔn bi lɔ ben. Lakin puɔ̱nynɛ Ŋundɛŋ cɛ na jiön nɛ i̱ Dɛŋ Nyaŋgɛɛr bɛ dɛy buɔl duay lɛɛr. La music Christian ni mi la lɛl kɛ pabur. Ɛn ɣän mi wa li̱w. A ya lɔlɔ kaŋ ɛ göök i̱ ci Dɛŋ cɛ pɛn. Ca jiök kä Dɛŋ mi kulɛ wä li̱w bɛ lɔ pɛn. Bɛ lɔ pɛn. Cɛ wee cɛ rɔ bi nyɔk luny kä nuɔ̱ɔ̱r. Ɛn Kuoth ɛ ruac kɛ ŋämɛ cɛ rɔ bi nyɔk luny kä nuɔ̱ɔ̱ri bɛ rɔ pɛn mun mi ca Kuoth ŋäc thi̱n ɛ kɛn. Mi luni ɣöö ciɛ duun nan. No̱o̱ŋ ni a lagɛ dan kɛ Kuoth. Kä ɣöö ci Kuoth cɛ kɔn puɔth. Kɔn jur mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r. Jɛn ɛ moc ni kɔn kɛ göök. Ɛnɔ. A can ki den tämɛ guur dɔɔni, amäni guur, amäni ji̱n. Ja̱l kɛ ɣɔw kɛ wisdom. Thilɛ mi ji̱ di̱t kä kɛ. Ŋäcni jɛ ɣöö nɛ thok Baibol Ŋundɛŋ kɛ diit jɛn ca gɔ̱r. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ kulɛ lar Baibol Ŋundɛŋ kɛ diit ca kɛn kɛ cikɛ ciɛ buŋ ca gɔ̱r kɔn ɛ mëëdan thil a gɔ̱a̱r. Okay. Ɛn bi käp kɛ riet kɛl wanɛ mɛ. Ŋundɛŋ ma go̱o̱m ca jak Kuoth. Go̱o̱m ca jak Kuoth. Nɛnɛ Kuoth ɛ jɛn. Liŋ a ruac in lat Kuoth ɛ. Kä min ca jiöni jɛ Kuoth in läni jɛ bɛ lat bɛ tuɔɔk. Ŋɔa diaal tekɛ te rädɛ kɛ ɣöö buɔ̱m Kuɔth tɛ kɛɛl kɛ jɛ. Ɛn tämɛ Ŋundɛŋ ruac ci kulɛ liŋ kä nɛy ti kua ruac kɛl a latkɛ. Ŋundɛŋ kɛnɛ ciekdɛ. Ciɛ kän thilɛ gat. Wa cɛ wä kä tet mɔ gua̱n cɛytani. Cɛ jiɛɛn Ŋundɛŋ kɛnɛ ciekdɛ ci jiɛɛn kɛnɛ ci wä dhɔr ram ɛ gua̱n cɛytani. Mɔmɔ tiɛt. Ban ma ci cup ɛn thɔŋ ci ɣöö nyuur nhiam wurä nɔmɔ. Ca thiec kä ŋu bee yɛ cikɛ wee kɛn go̱o̱r kɛ gat. Ɛ ciek thil gat. Ɛ jɛn puɔ̱ny Ŋundɛŋ in kulɛ guic tɛ pa̱ny mɔ go̱o̱m ca ja̱a̱k Kuoth. Mëë cɛ wä nyuur kɛɛl ɛ wut ɛmɔ. Ca jiök khalas ay. Thaban ro̱l Nuɔ̱ɔ̱rä la tɛkɛ riäŋ ti kɔn jiath ba no̱o̱ŋ ba tɛt piny, däär ɣɔw. Kä gua̱n ciɛtani bɛ nyin kɛ tin la pal ni ciɛtani kɛ bɛ kolo ŋap, puɔ̱ny jiath in ca tɛt piny rɛy ɣɔw. Ba kulɛ cɔl i̱ riɛk kɛ thuŋ Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛnɔ. Ɛn gua̱a̱th mɔ cɛ tharɛ, cɛ ɛn tharɛ känɛ mɔ cɛ tɛt ɛ la kɔak. Kɔak kual a nis kɛ pi̱w. Mi ci wa tɔt te pi̱w kɛ tekɛ thi̱n. Mi ci wa mäc bä ŋot ɛ te pi̱w kɛ thi̱n. Ci tharɛ wä dony kɛ juay. Kä tɛrɛ ko̱dɛ lo tɛrɛ ɣɔɔk ɛnɔ. Thar jiath mɔ cɛ wä dony kɛ juay kom tɛ pi̱w ni ciaŋ. Ci ley ni cɔal ɛ gueek cikɛ ben ca diɛn ya, ca diɛn cɔt rɛy pi̱n tɔnä. Cɛ gua tɔtdä diɛn kä jɛn gua mäcä diɛn. Gua̱n cɛ ta̱n ni nɔmɔ. Cɛ Ŋundɛŋ kɛn ciek de jiö yɛn. Wiaa thar yɛ kä nɔmɔ. Wiaa mɔ run gueek da̱r rɛw rɛy gueek ti te rɛy pi̱n ti te thar yɛ kä tɔ. Wiaa naŋ kɛ camä kɛ tekdiɛn. Nɛ wä nɔm wiaa kɛ camä tekdiɛn bia tek gat. Ɛn te ba yɛ kɛ kui̱ Ŋundɛŋ ŋu, Ŋundɛŋ in ca ja̱a̱k Kuoth kui̱ yɛn ɛ guiɛl ɛn ɛ mɔ go̱m ca ja̱a̱k Kuoth. Ci jiɛn cɛ wä kä wut ɛmɔ can ba moc gat ɛ, ba kä moc gat kɛnɛ ciek dɛ wut ɛmɔ. Ci jiɛn ca gueek tɔ̱ ni ca jiöön kɛ gua̱n ciɛ ta̱n i̱ wiaa camɛ cuɔk camɛ kɛn. Min zaman dak ca jiök khalas ay. Ruath yaŋ a ci noŋɛ. Läthni, yiɛn ni piny wanɛ mɔ. Ji̱n in kɛnɛ bia tekɛ gat. Cukɛ jiɛn kɛn ciek di yio̱w tekɛ gat. Gat ëë cuɔ dap kɛn cuɔ ku dap. Cuɔ dap ni dho̱o̱l kɛn cuɔ ku cɔl ɛn guɛk. Gat diɛn ëë ca dap cɔal ɛn guɛk Ŋundɛŋ ɛmɛ cäŋ walɛ mɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ŋa̱ckɛ ɣöö te Ŋundɛŋ te gat ɛmɛ cɔal ɛn guɛk. Äl. Jɛn ma go̱o̱m ca ja̱a̱k Kuoth ɛ thuɔ̱k. Ma go̱o̱m ca ja̱a̱k Kuoth ɛ puc. Ɛŋu mɛ jiɛn kɛ jɛ wee jɛ kä gua̱n jiäkni. Kä gua̱n ciɛtani can bɛ gat wä go̱o̱r thi̱n. Kä buɔ̱m tɛt tëë jɛ. Nɛ diaal dee ben jɛn kä jɛ, dee ben kɛn kä jɛ, ɣöö nɛnɛ dee duɔ̱ɔ̱r ben go̱o̱r ɛ kɛn. Ɛŋu mɛ jiɛn kɛ Ŋundɛŋ mi wee jɛ gua̱n ciɛtani ɛ can bɛ gat wä go̱o̱r kä jɛ mɔ. Kä ram mi ca ja̱a̱k Kuoth. Okay, ŋäc jɛ. Tin lat kɛ kɛ lɛp ɛn a la tha̱a̱ŋ kɛ ɛn tha̱a̱r a wa̱a̱ ɛnɔ. Fa mëëdan lo̱w mi ti ca gɔ̱a̱r piny ɛnɔ. Dee kɔn cu kuɛn mi ca gɔ̱r. A jɛn nɛn ni ɛn tämɛ puɔ̱ny ɛn ruaacni Ŋundɛŋ. Muɔc kɛ ca̱a̱p ɛ naath ɛnɔ. Jɛn puɔ̱ny nɛ Ŋundɛŋ. A jɛn ɛ ku mɛ ku göök wec la jiöön ɛnɛ. I̱ bia mat rɔ thar yi̱kä. Ɛnɔ. Ci dee lɛ wä jiɛn ni jɛn. Ɛ bɛ gat wä thiec kä göök. Ɛnɔ. Mi luni ɣɔn mi ciek kɛ nɔm ciek thɔ. Ɛnɔ. Fa ɛn thuɔ̱k mi ciek kɛ nɔmɔ. Kanɛ ŋa̱c. Wä dee ra thɔ. Ɛnɔ. Okay. Kä mi ci bi ŋa̱c ɣöö nɛnɛ dee a cuɔ̱ŋ ɣöö nɛnɛ ɣöö ŋuam mɔ mi ken ɛ ŋa̱c ɛ go̱o̱r thuɔ̱k a cuɔ̱ŋ kɔ. Ɛ jɛn kuna moc confusion tämɛ, jɛn kuna wi̱n a gäi tämɛ. Kɔ jiɛ raan bɛ kɛ ken mɛ dee go̱l ca lar Ŋundɛŋ kä ba ŋäth ca mɛ lat Ŋundɛŋ ba ŋäth nɛ diaal. Ni kɔn dee pa̱ny mi canɛ nyuur gua̱a̱k kɛ can dan ma tämɛ. Canɛ car ma yɛn car kɔn, canɛ la Nuɔri, kɛn tämɛ tan ruac ta pa̱ny, canɛ duɔ mat piny, canɛ ku la Nuɔri nɛ ruac mɛ, mi ya lat ɛ Ŋundɛŋ. Dee Nuɔri ɔ kiɛn tin kuɛ kɛ dee ŋäth kɛn. Ɛnɔ. Bɛ mana, ɛ yiëë riet mi cɛ lat, mi la tɛk kɛɛl kɛ naath. Kɛnɛ riet ti ba bi lat ɛnɛ kɔkiɛn ɛnɛ ti te kɛɛl kɔn tämɛ ti. Cikɛ gua̱thkiɛn. Fa ɛ puc. Ŋu ca loc kä riet ɔ? Okay, loc ni kä riet. Ai, ŋän tɛkɛ mi go̱o̱r ɛ bäm wä sabät kui̱ ji̱. Okay. Kɔn ɛmɛ. Lat kɔn i̱ ɣöö nɛ ca go̱, ca dee pal. Ɛnɔ. Luni ɣöö puɔ̱nydɛ ciöt kä ɣöö gö thil ram bi luäŋ kɛ wuɔ̱c. Kɛ ɣöö cɛ lät rɛy nath rɛy ri̱cädɛ. Mëë a dap thi̱n cualɛ yɛ gök. Te yɛ lät ɛn kɔn mi banɛ mɛ woc. Banɛ mɛ woc ni ɣöö nɛnɛ ca bi pal kɛ ɣöö thilɛ gök mi dee pal. Ɛ jɛn nanɛ dee lät. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɔn can ku ruac kɛ ɣöö nɛnɛ a pal kɛnɛ jɛ ruacnɛ kɛ kui̱ palä dee ɣöö can pal kä ruacnɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛnɛ jɛn bɛ dhäp ti kɛ go̱o̱mɛ ca jak Kuoth kɛ kan jak Kuoth. Ɛ kɛn gɔaa da̱a̱r ruac kɔn thi̱n nɔmɔ. Kɛ ɣöö jɛn ɛn tämɛ ca muc kɛ duel Kuɔth mä pal kɛ thi̱n. Liŋä. Liŋä. Ca muc kɛ duel Kuɔth mä pal kɛ jɛ. Alo nyin kɛ diaal. Cakɛ lat ɛ nɛy tin pal kɛ jɛ. Kä thilɛ wä Baibol. Pal kɛ nɛ jɛ lɔ Kuoth jɛn puɔ̱nydɛ. Ca Kuoth ɛ cak nath ya pälɛ kɛn. Tɛ tha̱a̱ŋ nath tɔ̱nä ci ca lat ni duel Kuɔth lat ni githithni. Ca rɔ̱diɛn ri̱t ɛ lɔ pal kɛ nɛ Ŋundɛŋ ɛ kɛn. Kuana lat ka̱a̱cni. Ɣöö nɛ Ŋundɛŋ, ca nɛ ci Ŋundɛŋ. A jɛn duerɛ. Thiet min ti yɛ jɛn nɛ. Ŋundɛŋ. Kɛ kan ci jɛ. Ko lɛ dɛ. Ma kɔn banɛ go̱o̱r da̱a̱k kɛnɛ Kuoth. Ɛnɔ. Ɣöö banɛ go̱o̱r da̱a̱k kɛ Kuoth, ɛ mät thi̱n nɔmɔ. Ɛ Kuoth go̱o̱r, ɛ go̱o̱r. Go̱o̱r ɛ ram mi jakä Kuoth. Cɛ päl kɛ kui̱. Matdä kɛɛl ji̱ thi̱n ɛ ruac mɔ. Kä nyɛ ruac la ji̱ wä nɛ jɛn Ŋundɛŋ ca dee pal ɛ la Kuoth. Lakin dee ruac ɛn ɛ go̱o̱r. Ɛn jɛn la di nɔmɔ. Aywa, jɛn ɛ go̱o̱r Kuɔth kɛ lät tëë kɔn dee cɛ la̱t. Kɛn kɔn kualɛ moc päthärä kä ji̱. Okay. Kɛ lät tëë cɛ la̱t ci dee la̱t ram mi aadi. Ɛnɔ. Lakin wan wä ben kä ɣöö nɛ ɛŋu pal kɛ jɛ Nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Kɛ nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ti ci bath ni kɛn. Cärɛ kɛ yɛrɛ group nan te kä la thuɔ̱r kɛ ji̱ te ram mi ca. Ɛnɔ. Ŋu lot ni ɣöö nɛ ɛ kɛn ni. Yani cärɛ mi. Okay, gɔaa, kamdun mɛn kap cuɔ̱ŋ mɛthɛ. La Gatep. Ɛ jɛn Ŋundɛŋ ca dee pal la dee ŋɛn ruacnikɛ. Cikɛ ta̱a̱ lät kɛ Israel mɛn ŋɛth kɛn ruacni ji̱th, but ci kɛn a pal. Nɔmɔ ni jɛn duɔ̱p ci car dee na wä jɛ walɛ ci jɛn. Ey, ɛ ɣäni nɛ, ɛ ɣäni banɛ ŋa̱c ɣöö puɔ̱ny nɛ Ŋundɛŋ ɛ go̱o̱r. Ɛnɔ. Lakin ɛ go̱o̱r ca yɛ pal kɛ pal Kuɔth, ci yɛ pal kɔn Jesus. Ya, cikɛ ta̱a̱ gan Israel gua̱a̱n ci kɛn Jesus, ci kɛn a pal, but ŋɛth kɛn ruacni tëë ca lat ɛ Jesus. La kɛn a thuɔ̱k, but kɛn Jesus ram ci dämanda la cin dee pal ci Kuoth. Aywa, ma nɔmɔ ɛ kam Jesus kɛ Jewish nɔ. Lakin ɛ kɔn ji̱ kɔaar Jesus kɛ cia ŋäth mëë dan mëë canɛ ŋäth ni Jesus. Ɛnɔ. A duɔ̱ɔ̱p palɛ. Lakin puɔ̱ny nɛ ɛn Ŋundɛŋ ni jɛn mëë la palɛ kɛɛl kɛ naath ca pal i̱ jɛ la bä naath kä ɣöö ba Dɛŋ bä pal. Kuɔn Kuoth Nhial cɔalɛ Dɛŋ. Kɛ thok Nuɔrɛ. Ɛnɔ. Ca pal puɔ̱ny nɛ ŋa̱t kɛn Ŋundɛŋ. Kä dee la mat kɛn duɔ̱ɔ̱p. Duɔ̱ɔ̱p nan la, duɔ̱ɔ̱p nan la pal ni, duɔ̱ɔ̱p nan la pal ni Kuoth. Ɛnɔ. Kä ci ti kɔn la, ti la kiɛt kɛ. Ba dit ba kiɛt. Ɛnɔ. Ɛ system mëë dan mëë la pal kɛ jɛ. Lakin kɔn mëë canɛ Jesus ben jɛ. Ɛnɔ. Ci kɔn duɔ̱ɔ̱p ëë dan ëë la pal ni Kuoth ɛ Ŋundɛŋ. Canɛ yɛ mi päl canɛ ben kɛ Christianity. Ɛnɔ. Mi luni ɣöö nɛ puɔ̱nydɛ a cuɔ̱ŋ kä ɣöö nɛ jɛn ca dee pal la jɛn. Ɣöö jɛn a go̱o̱r. Ni Musa thin te ma ca yɛ pal. Lakin tëë kɔn i̱ cɛ gɔ̱r. Ci mi la kɔn i̱ Ŋundɛŋ. Duɔ lany go̱o̱ri jɛ kä lany go̱o̱ri jɛ duɔ. Garɛ kɛ lany nan ni jiɛk lany kɛ. Mɔ kɛ muckila, wa tɛnɛ kɛ muckila kɛ kui̱ cabaka kä. Can kidɛ video la muk rɔɔdɛ kä cɛ jɔw ran cɛ nöŋ gɔaa. Yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔdɛ mɔ. Ɛn walɛ mi ruac nɛ ji̱ ram mä ti kɛ ŋäc kɛ kui̱ Ŋundɛŋ, ti kɛ ŋäc kɛ kui̱ go̱o̱k mä dɔ̱ŋ mä mɔ go̱o̱k Nuɔrä kä te Junub Sudan. Bi ben ni a gɔɔk warɛgak piny video bi kä YouTube. Lär min ci ŋa̱c kɛ kui̱ go̱o̱kni, min ci liŋ rɛy ruac ti lanɛ. Ya liŋ kɛ ruac mɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Wek kä yɛn ruac mɔ. Kä mi go̱o̱r bi rɔ mat kä live video, wër kä Naath Nuɔri kä Skype, jiɛn kɔ rɛsɛlɛ, accept kä bi rɔ mat kɛ cäŋ bee mɔ. Kä tiɛp la jɔwdu ca ŋuɔk ɛ capa kä mi naŋ. Ai, mani ɛn ji̱n bä jɔwdu ŋuɔk bä. Cɛ ŋuɔk kuany, cɛ ŋuɔk. Cɛ ŋuɔk jɔw na thi guamɛ kɛ mi ni pay water kuany. Ai, jɛn jɔw ŋuɔk. Yeah. Mɛm gar mi dee mat, mi dee mat. Ci jɔw dɔ ŋuɔk kä ci video dɔ ŋuɔk bä. Kä min guecä mi dɔ̱ŋ dee mat thi̱n kä ta̱a̱ mi nan cɛ lat man, text ya. Kä yɛn kɛ tip. You know, kɛ kɔaŋ ala wä ta̱a̱ kä min guecä kɛ ta̱a̱ kä wä dɔ̱ŋ ruac go̱o̱kni la wä kɛ kui̱dan. You know. Guecä la wä ta̱a̱ dan tekɛ An liŋ ɛn a? Ya, liŋ jɛ, ya. Okay. Ɛ duɔ te duɔr la ɔ diɛ ni, nhial dɛmɛ duɔ kä te kɛ lany mi jiɛk diɛ ɔ. Kä mɛn guɛcä kɛ ta̱a̱ kä mɛn, ci ta̱a̱ kä go̱o̱k di kɔn tin kɔn cap kä mɛn an la ɔ go̱o̱k di kɔn te rɛy cieŋ kä Bentiu kɛ go̱o̱k di kɔn tin te rɛy cieŋ, kä ji̱ kui̱ Nasɛr ba guami kɛ ni kɔn te rɛy Lɔkä. La tëë go̱o̱k ti kɔn tin guɛcä ci wä dɔŋ ci go̱o̱k ti la ɔ ikɛ go̱o̱k ti la go̱o̱k ti thuɔ̱k thuɔ̱kni. Kɛ go̱o̱k ti dɔŋ, la ram ta kɛ wal kɛ la ɔ ti wal ku ti ci no̱o̱ŋ gua̱a̱dan ci no̱o̱ŋ thi̱n tɔn. Kɔn ni la liɛŋ la ɔ ni nuɔr lɛ kɛn wä kɛ rɛ ja̱a̱ni bi kɛn wal wä no̱o̱ŋ. Bi na kulɛ ben lɛl kɛ guam, bi na kulɛ ben cam kɛ dɔɔn nɛ. Mi cɔal ma biɛ kɛ mur jɔɔŋni kɛ ŋa̱n dial tɔn, tɔn diɛ wä ni ci go̱o̱k ti la thɔk thɔkni. You know, tɔn kɛ ji̱ wal kɛn. You know, but ɛ duŋ Ŋundɛŋ kɛn gat ɔ kɛn ti kui̱ mi ti ca kuem dan la ɔ na, tin ci tɛk ci gat ci kuɛn in. Tin te rɛy lek kä te rɛy buli tɔn. You know, but ɛn i̱ tɔn diɛw jɛ ta̱a̱ ta̱a̱ kɛ ɔni ɔ diɛw cikɛ pɔr ciɛ Ŋundɛŋ. Ciɛ Ŋundɛŋ, especially ciɛ Ŋundɛŋ ta̱a̱ ta̱a̱ jɛ mɔni ɔ. Guɛ jɛ la ɔ ruanyni kɛ ruanyni ti ta̱a̱ mi cɛrɛ mi dara gok ciɛ gok la gok, la Isaiah ni kiɛ nath ŋa̱t ni. Kiɛ nath Samuel i̱ Ezekiel i̱ gan tɔni. Ɛ jɛn pa̱a̱r, ɛ jɛn pa̱a̱r aŋ ta̱a̱diɛn kɛ ta̱a̱dan tekɛ. La ta̱a̱dan tekɛ Ŋundɛŋ ni kɛnɛ Ŋundɛŋ. Ɛ jɛn dee pa̱a̱r, ɛ jɛn cien dee pa̱a̱r kɛ Jesus. You know, cien dee pa̱a̱r kɛ Jesus ci wä dɔŋ dee wä ben palä jɛ. You know. But ta̱a̱dɛ mi guɛcɛ ci cɛ rɛy ta̱a̱dan tekɛ kɛ gatdi. La go̱o̱k tëë kɔn tëë ruac kɛ kui̱ ruaacni Kuɔth. You know. Kɛn ci gat Kuɔth mi dee kul ben palä jɛ la wä nɛ then i̱ dee kul palä jɛ. You know, no. Ala wä jɛn ɛ ŋa̱t dee. Kä jɛn go̱o̱k mi ca ja̱ŋ ni jɛ ko̱n ni bɛ ruaacni bɛ lat. Ɛn iliŋ kɔrɔdan. Yeah, liŋ jɛ. Yeah. Guɛcɛ ca jaŋ ni jɛ ko̱ ben bɛ ruacni Kuɔth. Kamadan kɛ kɔn bɛ kul ben lat. Kɛ kɔn te kɔn kɛ da̱k. No, no. Cɛ can ŋɔm dan cɛ nan te kɔn kä South Sudan ta pany guɛcɛ ciaŋ te tam lɔ dina thin la wä cɛ nan te kɛ da̱k. You know. Tëë dääk ci kɔn tekɛ ta̱a̱ ran tekɛ nɛy tɔ̱ kɛn cɛ ta̱a̱ tɛ̈t kiɛ ta̱a̱ nɛn tɔ̱ kɛn kiɛ ta̱a̱ bär. Tɛ̈t ran ɛ ta̱a̱ mɛ thi̱n la ɣɔn ɛ ta̱a̱ mɛ cär mi dee kɔn ran yɛn kɛ yɛn cɛ yɛn gan Israel guamɛ kɔn ni wal gan Israel guamɛ ni tekɛ ta̱a̱ mɛ tekɛ ɣɔn ɛ thi̱n ni Kuoth Nhial ɛ jɛn, kä jɛn, kä dee na yieen ɔ nɔ, ɛ jɛn dee na ruac ɔ nɔ, la ɔ dee na tek kä ɣöö ni dee ni ba liŋ ni ruac Kuɔth. You know, thilɛ politic mi ba liŋ, kä thilɛ Polis ni ti ba nɛn kä thilɛ dieny ti ba nɛn la ba nɛn ni ji̱ luaak Kuɔth kä ba nɛn ni ji̱ kuay ni tɔn. Ɛnɔ guɛ jɛ jɛn ta̱a̱ bakɛ Ŋundɛŋ ko̱n dhɛn ben ŋa̱t wul ba lɛl jɛ. Kɔn kɛɛl. Ɛn ti nɛ. Okay. So guɛcɛ ɛ jɛn ta̱a̱ dan in guɛcä, but ɛ tɛŋ ŋa̱t in taxi diɛ ni video du cɛ kä cɛ cuɔ̱ŋ. Ni video cɛ cuɔ̱ŋ pany. Ɛ mɛm, ya liŋ ni ji̱, but video. Video. Jek. Bi jek ɛ thɔŋ mi. Ɛnɔ. Ŋuɛcɛ kɛ ta̱a̱ kä wä dɔ̱ŋ dee pal jɛ mɔni ŋuɛcɛ ciɛ thuɔ̱k a ŋuɛcɛ dɔ̱ŋ ca dam kɛ luak Kuɔth Ŋundɛŋ. But ruacni kɛ la wä cɛ mi ya lat kɛ dit koni ni wal thilɛ kɔn gɔr ŋuan ni piny. Yɛn guic jɛ män ta̱a̱ pa̱ny bä ta̱a̱ pa̱ny ci kɔn ŋɔak ci kɔn lɔŋ ni kɛ mi kɔn gɔr piny kɛ thok Nuɔrä ta̱a̱ pa̱ny. Ɛnɔnɔ la wä ruacni kɔn la lat kɛ ni kɛ la kɛ cal i̱ la ka lɛŋ ni kɛ la lɛŋ ni kɛ la lɛŋ ni kɛ la lɛŋ ni kɛ män ba nyɔk naŋ. Ɛ do̱r rɔ diɛn mi nyɔk ben nɔ. Ca gɔr piny ko thil kɔn script la thil kɔn mi ci kɔn jɛn gui jɛ män ta̱a̱ pa̱ny ta̱a̱ kɔn thuran ta̱a̱ pa̱ny nyin kɔn la wä dak ti gɔr kɛ piny kɛ. Ɛnɔ dak nyin kɔn tin gɔr kɔn kɛ piny. Ɛnɔ the same to ruac Ŋundɛŋ bä la wä ca kulɛ lɛl kɛ la wä ca kulɛ lath ni kɛ kä dit. You know, kä dit kä ba kula liŋ kɛ ɛ do̱r. Ma ti kɛl kɛl kɔn yɔn bɛ liŋ ta̱a̱ pa̱ny kɛ ti kɛl kɛl. You know, but mi bɛ kän ca kɛ kolɛk ba kula gɔ̱r piny. You know, ca kɛ bi jɔ̱ŋ nyɔk run kɛ ne kɛ ala gat gan kɔn gat gan kɔn ti bi la ben ta̱a̱ pa̱ny tɔ. Ba liŋ ti tiani ti tiani ti tiani. Ɛ jɛn guɛcä, ɛ jɛn guɛcä. Taxi ni ɛn ɛ pɔt. Taxi ni duni jiɛk. Okay. Lar yɛ. Ci duni jiɛk ci. Taxi ti kɛɛl kɔn a. Cɛ nuɔr ŋa̱t ɛ. Ci duni jiɛk, ci duni jiɛk, ci duni jiɛk. Ai, nɛn yɛn. Canɛ te muckila kä. Ai. Kä cam. Kɔn banɛ gäk. Yeah. Gɔaa lɔŋ kɛn canɛ gäk, kɛn canɛ gäk. Muckila go̱rɛ nɛ mɛ. Yɛlɛ kä duɔ̱ɔ̱p ba kɔn ta liŋ ti yɛlɛ kɛn kɛ. Gɔaa lɔŋ, gɔaa, ɛn canɛ gäk, ɛn canɛ gäk. Ca stop, la, ca.